أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Para sahabat, para pecinta channel Sautul Islam rahimakumullah. Salah satu amalan yang pasti diterima oleh Allah adalah amalan salawat. Dan salah satu amalan penyelamat di akhir zaman juga salawat. Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan salah satu bentuk ibadah yang agung bagi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan bersalawat penuh kerinduan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mustahil kelak di yaumil qiyamah Rasulullah tidak memberikan syafaat kepada orang tersebut. Maka bila kita ingin mengamalkan salah satu salawat, amalkanlah dengan yakin, dengan penuh kerinduan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan amalan salawat, bila kita melakukan solat tetapi tidak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka solat yang kita kerjakan tidaklah sah. Karena membaca salawat merupakan salah satu rukun daripada rukun solat. Sebegitu agungnya salawat, Allah dan para malaikat bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Oleh karena demikian, para sahabat, marilah kita memperbanyak bacaan salawat, apalagi sigat ataupun lafaz salawat yang satu ini. Karena lafaz salawat ini adalah lafaz salawat yang paling sempurna. Barang siapa yang membaca salawat ini, kata Rasulullah, maka aku bersaksi baginya di hari kiamat kelak dengan kesaksian, dan aku akan memberi syafaat baginya. Sementara itu, sebagian daripada masyayikh kita, para ulama kita, para habaib, mengatakan bahawa membaca salawat ini sebanyak 1000 kali dapat menjadikan pembacanya akan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpinya. Wallahu a'lam. Akan tetapi, bila mengamalkannya, ingin bertemu, ingin melihat Rasulullah walaupun hanya dalam mimpi, maka amalkanlah dengan penuh kerinduan, dengan penuh keyakinan. Maka insya Allah orang yang mengamalkannya akan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan syarat yakin dan penuh kerinduan. Karena bila kita mengamalkannya sebanyak apapun, tetapi ketika kerinduan kita berbalik, ketika kerinduan kita berubah, maka yang kita rindukan itulah yang datang dalam mimpi. Sebagaimana orang yang mencintai sesuatu, ketika seseorang mencintai sesuatu penuh dengan kerinduan, maka hal-hal tersebut akan datang dalam mimpinya. Maka jangan salahkan lafaz salawat ataupun amalan, akan tetapi salahkanlah diri kita sendiri yang terkadang mengamalkan sesuatu tanpa yakin dan tanpa kerinduan. Maka dari itu, amalkanlah
Amalkanlah salawat, amalkanlah amalan apapun dengan keyakinan, dengan penuh kerinduan. Maka apapun yang kita inginkan akan datang. Dan salawat ini di dalam kitab Afdhalus Salawat disebutkan oleh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Ini merupakan sigat salawat yang paling sempurna dibanding salawat-salawat yang lain, akan tetapi tidak mengurangi keagungan salawat yang lain. Baik yang maksurah, yaitu yang diriwayatkan langsung dari Rasulullah, maupun yang ghairu maksurah. Karena kesempurnaannya, maka para ulama menentukan salawat ini sebagai salawat yang dibaca ketika seorang muslim melakukan solat. Dan kata Imam Nawawi bahawa salawat ini disebut sebagai salawat Ibrahimiyah karena salawat ini merupakan bentuk salawat yang sempurna dan paling utama. Apabila diamalkan secara istiqamah, maka akan banyak menimbulkan pengaruh yang besar dalam kehidupan kita. Pengaruh yang luar biasa. Fadilahnya, keutamaannya sangat luar biasa akan mendatangi kehidupan kita. Khususnya bagi kita yang memiliki keinginan ataupun cita-cita yang besar. Apapun cita-cita kita. Maka dengan mengamalkan salawat ini dengan istiqamah, insya-Allah akan tergapai cita-cita kita, akan dikabulkan hajat-hajat kita. Dan Imam Ahmad As-Sawi menyebutkan sebuah hadis yang kita baca tadi, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, di mana Rasulullah SAW mengatakan bahawa barang siapa yang membaca salawat ini, maka aku bersaksi baginya di hari kiamat dengan kesaksian, dan aku memberi syafaat baginya. Maka bacalah salawat Ibrahimiyah ini setiap selesai solat farzu yang 5 waktu, sekurang-kurangnya 3 kali. Sekurang-kurangnya 3 kali. Ataupun ingin membacanya 100 kali, 1000 kali, bahkan tidak terhitung, silahkan. Kita baca 3 kali saja manfaatnya luar biasa. Apalagi kita baca 100 dan sampai tidak terhitung. Dan itu sungguh luar biasa. Dan amalkan dengan istiqamah. Maka insya-Allah segala hajat Allah mudahkan, Allah kabulkan. Segala urusan Allah mudahkan. Dan semoga dengan amalan salawat ini kelak memperoleh syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah tujuan yang utama kita. Lafaz salawat Ibrahimiyah sebagaimana yang telah kita ketahui, yang selalu kita baca di dalam salat kita, yaitu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Demikianlah sigat salawat Ibrahimiyah. Boleh dibaca dengan memakai Sayyidina ataupun tidak. Akan tetapi yang lebih aula, yang lebih afdal, pakailah Sayyidina. Karena qalilul adab jika kita tidak memakai Sayyidina. Seumpama kita memanggil orang tua kita di rumah dengan namanya sendiri, itu adalah kurang adab. Kita tidak beradab, apalagi dengan Rasulullah. Maka pakailah Sayyidina. Itulah amalan salawat Ibrahimiyah dan cara mengamalkannya. Mudah-mudahan
kita bisa mengamalkannya dengan istiqamah walaupun hanya 3 kali setelah solat farzu ataupun sebanyak-banyaknya. Mudah-mudahan dengan berkah salawat, dengan keagungan salawat, kelak di yaumil qiyamah Rasulullah SAW sudi kiranya memberikan syafaat kepada kita semua. Dan semoga Allah meridhai kita dan Allah memasukkan kita semuanya ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala dan saling bergandengan tangan. Semoga video ini bermanfaat bagi semuanya. Mohon maaf atas segala kekurangan kami. Wallahu a'lam bis-shawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.